fagra nætur dvelj ég stund. Það var sem vorsins tærasta von gengjá minn fund. Hún hvíslaði orðum sem kjarkinn mér gaf, að horfa fram á veginn og lífa það á. Þessi mynd er tekin í fyrra haust þegar verið að ljúka við að tengja saman uppfyllinguna við Borgarfjarðarbrúna. Það var keyrt að beggja megin frá og þessi mynd er tekin á aðfallinu og ekki tókst að ljúka verkinu þennan dag, heldur daginn eftir. Á eftir kemur svo lítill kafli frá vígslubrúarinnar í sumar, meðal annars ræða Halldórs Ég Sigurðssonar. Thank you.
læri það úti. Það stór hérna. Þetta er tekið degi seinna, þarna sést greinilega að það er útfall og nú er stutt eftir þangað til að bílinu verður endanlega lokað. Þannig er vatnadreki mikill sem brátt mun koma þeim til aðstoðar.
Ég vil við þetta tækifæri minna á þátt Borgnesinga í upphafi bifreiðar aldarinnar hér í héraðinu. Ekki má við glemsku falla, framsýni og dugnaður manna eins og Magnúsar Jónassonar sem fékk fyrsta ökuskírteini sem gefur út af sýslumanninum Borganesi í febrúar 1919. Og var það að sjálfsögðu númer eitt. Hann eignaðist tvær fyrstu bifreiðarnar sem skrásettar voru í Borganesi og fengu skrásetningarnúmerin M1 og M2 og eru þessi númer M þá í eigu fjölskyldunar. Magnús setti fyrstur upp og rak bifreiðarstöð í Borganesi. Þeim fjölgaðu ófluga sem óku bifreiðum í Borganesi og ruddu það nýjar brautir. Þorkell Teitsson, símstöðvarstjóri, var einn af þeim fremstu í þeim flokki. Þorkell og Jón Guðmundsson fór á bifreið til Akureyrar á stórstofuþing í júlí 1928. Mjög undruðust þeim norður þar því ekkert ökutæki hafði farið yfir Öxnarfjarðarheiði fyrir þeir. Og síst af öllu trúðu þeir að hér væru komnir menn sem væru fulltrúar á stórstofuþing. Friðrik Þórðarson var fyrstur í einu sem ók á einum áfanga frá Borganesi til Akureyrar 1929 á 17 klukkustundum. Hann fór einnig fyrstur yfir Bröttubrekku. Jón Þorsteinsson og fyrstur yfir Holtavrið heiði til Blönduós 1927. Þessir menn voru allir miklir athafnamenn og hreftir hér í héraði og víðar. Þessir menn eru nú allir dánir. Ekki orta það tvímælis að dugnaður þeirra og áræði ruddir brautir fyrir vegalagningar hér í héraðinu og til vestur og norðurlands. Þegar haft er í huga að 23 ár eru frá því að þingsályktunartillaganum brúna var samþykkt á Alþingi og þann tíma alla hefur þurft til þess að koma brúabyggingunni framkvæmd er ljóst að máli var ekki auðið til hún lausna. Hitt verður þó að hafa í huga að hvort ekki að kom til. Augljóst var að undirbúningstími yrði langur þar sem í fyrsta sinn átti að brúa fjörð sem meta átti aðrar vegalengdir í samanburði brúagerðina. Bið er réttlætanleg en með missa aldrei sjónir á takmarkinu finnst ég náð. Framkvæmdir í vegagerð jökust hins vegar verulega á þessu tíma. Til dæmis voru á 7. áratugnum lagðir vegin með bundnu slitlagi til Keflavíkur, Selfoss og upp í Kollafjörð. Ljóst var að vestur og norðurlandsvegin myndi fylgi eftir. Nauðsyn var því til að þröskuldi þeim yfir upplust sem vegurinn fyrir Borgarfjarðar var þá orðin ef að gera átti vegi með bundnu slitlagi til Norðurlands. En þá meirum þarfar því fyrir brúa framkvæmdina til þess er ljóst var þess stemdi lagningu vegar með bundnu slitlagi. Til viðbótar að þessum árum kom hringvegurinn með framkvæmdum og skeiðar á sandi sem er einhvers þar stórtækustu í sögu íslenska vegamála. Á því ári var einnig lokiði vegalagningu í Ísafjarðardjúpi svo þar var komin hringur. Á þessum árum voru göngin gerð til Norðfjarðar. Þessi atriði sanna að fullt tillit hefur verið tekið til annarra stóra verkefni vegagerð á þessu tímabili. Ef gerður er samanburðar á framkvæmd þessari og Hvítárbrúnni við Ferjubót sem byggð var 1928 á einu ári. Kemur í ljós að fjárframlag til byggingar þeirra brúar var 70 hluti af allri fjárveitingu til vegagerðar á Íslandi
það ár. Hvað hefði þingmann okkar nútímans sagt ef slík skipting á vegafjá ætti sér nú stað? Ráðherra sem frændi kvandi slíka skiptingu myndi fljótlega fyrir að taka pokan sinn. Þess skal getið að ekki hefði verið lögð sameiginleg hitaveita fyrir Borganes og Akranes nema vegna þess að Borgarfjörðarbrúin flytur í rörum hitaveitunar vatni til Borganes unga. Brúin skilar því þjóðinni aftur hluta af kostnaði sínum. Mestu máli skiptir um stórframkvæmdir sem þessa að vel sé að verki staði. Vegagerð ríkisins hefur rammast framkvæmdina öllu leiti með mikilli prýði. Vegamálastjórar á þessum tíma hafa verið Sigurður Jóhannsson sem fjall frá fyrir aldur fram snemma á framkvæmda tímabilinu og minnustu við hans nú með virðingu og þakklæti. Í starfi vegamálastjóra tók Snæbjörn Jónasson sem en hann hefur gegnt starfinu síðan með miklum sóma. Tvo menn vil ég nefna sérstaklega vegna brúargerðar þessara. Það eru þeir Helgi Hallgrímsson yfirverkfræðingur. Á honum hefur hönnunin og stefnumótunum framkvæmd þessa hvíl. Ég fullyrði að verk hans hefur verið unnið að mikilli snilld. Ég vitna það máli mínu til stuðnings til ummæla konsuls okkar í Vín er þá var sjúbrífs en hann var framkvæmdastjóri fyrir stóru byggingafyrirtæki í Mið-Evrópu. Það fyrirtæki sá meðal annars byggingabrú yfir Dóná sem 1 kílómetra lengd. Hann sagði eftir að hafa skoðað teikningar og framkvæmd til versins hér í Borgarfirði tvisvar sinnum og ekki hefði verið hægt að hanna brúmaður Borgarfjörð betur heldur en gert hefði verið. Hér talaði sá sem þekkinguna hafði. Jónas Gíslason var verkstjóri í þessa brúarsmíði. Dugnaður hans og hyggindi ásamt skap festu dugði hér mjög vel eins og við steiðar á sand. Ánægjulegt er að okkar velmenntuð og velhæfu ungu vegagerðarmenn skulu fá verkefni þar sem hæfileika þeirra fá noti sín og þekking þeirra aukur við sig. Ég færu öllum er fram að framkvæmd þessari hafa unnið bestu þakkir. Með réttum á sveigja að þar af allir unnið vel og drengilega. Það hefur verið ljóst að skipta skoðanir hafa verið mannvirkja gerð þessa en það mun ekki draga úr gildi þess. Mín skoðan er sú að ummæli skálsins frá Fagraskógi í fræðinu veginn en hljóða svo sannist hér. Er starfinu valgu vatíð og leist hinn mikla þraut að slíðum öllum sjálfsagt að þarna væri braut. Ég enda málmitt með því, með þeirri ósk og bæn, aðri máttarvöld megi venda þetta mannvirki allt svo það megi óstjæmt standa og hlutverki sínu þjóna öllum og óborgnum til heldla mókomna framtíð. Með þessum óskum lýsi ég því yfir í umboði samgönguráðherra Steingríms Hermannssonar að Borgarfjarðarbrúin er vígð og opnu nú þegar til umferðar öllum þeim er umferðum hana vilja njóta. Kemur við sko? Ringjum. Það er göngur?
Það er ekki það hest. Ég veit ekki hvað það er hest. Ok. Alltaf komið, ég kemur við réttur á það. Það ekki. Hvað var það mannir? Það kom bara í gutta. Hvernig eru þið saman hótelinu þær? Já, hann ég þarf að það gott. Já, hann býr það líka. Það allir að fara, eru ekki nú? Já, ég líka að koma. Eru það kaffi út á hótelinu? Ég, í sölu eða? Nei, eða. Fyrir. Pass var það ekki til myndunum. Kaffi það ekki. Tókstu upp henni? Ha, já, já. Þú ert einast ásinn í dag. Já, ekki. Þetta er ekki hægt að sjá hann. Við erum að koma okkur í fyrstu. Það sé ég að það. Það sé ég að það. Það sé ég að það. Yeah.
Thank you.
er völlur grær og vetur frýr og velfir sólin grun. Kem ég heim og hitti þig vel hjá þér alla stund. Þykjum saman bæði sveið sem blasir móti só. Þar lífi landi við mun ljá. Skýr eins og gull, íslensk súli.
Mæðar þér streymir, íslensk er vonin að bjart síni fullt. Íslensk er vornóttin, albjört sem dagur. Íslensk er lundin með karlmennsku þor. Íslensk er vísan, íslenski bragur. Íslensk er trúin á frelsisins von. Ísland er landið því aldrei skal gleyma. Sem enginn fékk að njóta, eins og gulnað blað sem geymir óræð orð, eins og gömul hefð sem búið er að brjóta. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Líkt og sumar ást sem aldrei náða blómstra, líkt og trega tár sem geymir falleg bros. Þarna er gömul mynd sem sýnir glaðar stundir. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Líkt og mynd sem bjó í vonarlandi þínu, eins og æsku þrá sem lifnar við og við. Býr þar sektarkennd sem ennþá næra særa. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Líkt og ástarljóð sem enginn fær að njóta, endar sem gulnað blað er geymir óræð orð. Eins og gamalt heit
sem búið að brjóta. Þar ég, þar þú, þar allt það sem ástin okkur gaf.